Ine lero ndingofuna ndiyankhule nanu Amalawi anzanga, abale anzanga, ino amene mumaopa Mulungu wakumwamba. Nthawi imene tafika ino monga ife anthu opemphera, si nthawi ya masewera. Zinthutu mwina ife tikuziona ngati zili chimozimozi, koma ineyo kuona kwanga ndikuona kuti zinthu zikufika pothina kwambiri. Mukaona zobetchera za mpingo zilipo zambiri, koma ineyo mukusinkhasinkha kwanga ndapeza kunena kuti ngati pali chobetchera chachikulu chimene mpingo ukumane nawo mu masiku anosiriza, si nkhani ya zachuma yayi, si nkhani yoti mwina kapena anthu sakufuna kukalalikira ngakhale zili zoona, komano chobetchera chachikulu chimene ndachiona ine mu nthawi inoyi yakumapeto ndi Satana mmene wabweresera mantha kwa anthu olalikira uthenga kuti tikukhala ndi mantha kwambiri kuopa kukhumudwitsa anthu kusiyana ndi kuti tikwaniritse chifuniro chake cha Mulungu wakumwamba. Ndifuna ndiyankhule kuti chani leroli chifukwa cha ziphunzitso zosiyanasiyana, maufulu a anthu komanso boma ndi zina zosiyanasiyana, kulalikira uthenga kukhala koopsa kwambiri chifukwa anthu akuopa mwina kukhumudwitsa anthu ena, kapena mwina kulalikira uthenga wina chifukwa azayamba kuonedwa ngati ndi anthu amene akulimbikitsa maudani kapena kusagwirizana kwa anthu. Leroli kuli magulu amene amati minority, amene akuoneka kuti ndi anthu ochepa, amene maufulu awo amatetezedwa. Nthawi zambiri ngati mpingo tikuyankhula tikuyenera kusamalitsa, chifukwa ngati sitiyankhula bwino mawu athu omwewo angathe kuti ika ifeyo m'mavuto. Itu ndi nthawi ija imene ifeyo monga Akhristu tinayenera kukhala wochenjera ngati njoka komanso wokhulupirika ngati nkhunda. Kuti uthenga wa Yesu Khristu tikuyenera kuwulalikira motani? Uthenga wa Yesu Khristu pamene tikuwulalikira tizindikire kuti uli uthenga wopereka moyo komanso wopereka mphamvu. Nthawi zambiri pamene tikulalikira uthenga umenewu sitizaupereka kwa aliyense akumwetulira. Nthawi zina zili ngati monga mene dokotala amachosera chithupsa kuti chiphulisidwe kapena ching'ambidwe. Wodwalayo amamva kupweteka, amamva kuwawa. Mwina kuchipatala masiku ano tikudziwa kuti amayika mankhwala ena amene munthu uja amamukomola kuti asamve kuwawa. Koma tangoganizirani kwa inu amene munaphulisapo chithupsa m'mamizi. Wodwala uja amalira, koma wophinya chithupsayo amayenera kuchiphinyabe mpaka na chituluke. Samawerengera za kulira kwa munthu chifukwa iyeyo amadziwa kuti kumapeto kwa kulira kuli chimwemwe. Nthawi zina uthenga wa Mulungu pamene ukuperekedwa, ngati tikufuna kuti anthu amene akuwulandira akhale akusekerera nthawi zonse, tizakhala kunena kuti ifeyo tataya choonadi. Choonadi nthawi zina chikuyenera chiperekedwe monga mmene chilili. Anthu ena azachilandira ndi chimwemwe, ena azachilandira ndi kukwiya, anthu ena azakwiya, azaona ngati ifeyo sitikuwakonda. Koma monga mmene amasangalira munthu amene munamulimbira mtima kuphulitsa chithupsa chake, kumapeto kwake amasangalala naona kuti ineyo ndithu ndili bwino, amazakuyamika pasogolo. Lero uthenga wa Mulungu ukulephera kuti ulalikidwe ndi mphamvu chifukwa anthu akuopa kukhumudwitsa anthu osiyanasiyana. Komano ife tiyenera tiwulalikire uthenga wa Mulungu ngati ukususa kuti kakukwatirana amuna okhaokha ndi kosaloleka, kakukwatirana akazi okhaokha ndi kosaloleka. Ifeyo tisachite mantha kulalikira uthengawo chifukwa tikhumudwitsana, koma tiwulalikire uthengawo. Mulungu akufuna kuti tikhale sensitive ku mavuto anthu, koma kusatipangitse ife kuupinda uthenga kapena kuupyalaza kapena kuupereka mosakhala mwathunthu chifukwa choti sitikufuna kukhumudwitsa ena. Tiyeni tiuyambire uthengawo pofuna kunena kuti anthu amudziwe Yesu Khristu. Yesu Khristu anabwera
kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Ndipo pamene akufunafuna kuyambira mu Genesis chapter 3, Yesu akhala akufunafuna ndi kupulumutsa wotayikayo. Adayambira pa Adamu namfunafuna iye pamene adabisala. Lero anthu ambiri abisala mu zinthu zosiyanasiyana, kakuzera ma human rights, kakuzera mabunge osiyanasiyana. Anthu akubisala lero mu zinthu zosiyanasiyana. Komano ife akhristu tiyeni tikalalikire uthenga umenewu poona kunena kuti tikhale ndi ulemu, tialemekeze monga Mulungu anamulemekeza Adamu ndi Hava. Sanamuvule, anamuveka kuti iye ataveka ndi masamba, anamuveka chovala chopangidwa ndi chikopa cha nyama chimene chinali chodula kapena cholimba kuposa masamba. Tialemekeze, komano iyeyo anamuza za kulakwa kwake. Ndipo Adamu ndi Hava anapasidwa mwayi winanso. Lero dziko lapansi likufuna liuzidwe choonadi. Anthu amene tikuwapyalaza, anthu amene sitikuwauzawo akazawonongeka siku lina, azatida ife akhristu kuti tinadziwa chopsa koma sitinawauze anthuwo. Monga mmene mulonda, pali nyimbo ina imene amati mulonda tandiuza ine nthawi ili bwanji. Chifukwa ngati ifeyo amene tapasidwa uthenga sitikuwauza anthu choonadi, anthu amene akazawonongeka, ife ndi amene tizalangidwe chifukwa chosawauza anthu choonadi. Yafika nthawi imene tiyenera kuti tikawulalikire uthenga mwachoonadi. Siri kunena kuti tipite tikakhale ife woweruza. Woweruza ndi Mulungu wakumwamba. Koma tisabise malemba, tisabise kunena choonadi chifukwa tikuopa kukhumudwitsa anthu. Komanso tisangothamangira uthenga nthawi zina mwina timakhumudwitsa anthu chifukwa chonena kuti sitinayambire pamene tinayenera kuyambira. Tiaphunzitse pang'ono-pang'ono mpakana atadziwa choonadicho. Zili ngati ku sukulu, palibe amene amangofika ku sukulu ndi kuyamba kusova masamu amene amayenera kusova munthu ali ku secondary school kapena ali ku high school. Timayambira pang'ono a, e, i, o, u. Kaya nkumatiphunzitsa kulemba pang'ono ndi pang'ono timakula. Tiyeni abale ndi alongo, pamene tili kumapeto a nthawi, Yesu akutiyitana kuti tikalalikire uthenga pena paliponse. Tiyeni tikumbukire monga kunena pa Efeso chapter 4 verse 15 kunena kuti pamene tikulalikira uthenga umene tiulalikire mwachikondi. Kulalikira mwachikondi sikutanthauza kunena kuti tiubise uthenga. Chifukwa munthu ngati amakukonda amakuuza zoonadi. Si Yesu ananena kuti inu ngati muli abwenzi ndizakuwuzani zilizonse. Kukhala abwenzi ndi kumuuza munthu choonadi china chilichonse osabisa. Fa Yesu pamene ali bwenzi lathu sanatibisire china chilichonse pa nkhani ya chipulumutso. Ife ngati tikuwabisira anthu ena uthenga woonadi poti ndi abwenzi tikuopa kuti ati akwiya, sife abwenzi oyenererayi. Bwenzi nasi ndi amene amakuuza kuti m'bale wanga umene kupita kulitsoka. Ife tikudziwa kunena kuti palibe munthu amene azapulumutsidwe amene iyeyo akusungirabe uchimo mu mtima mwake. Tiauze zoonadi, ndipo mawu Mulungu akunena kuti ndipo muzazindikira choonadi ndipo choonadi chizakumasulani. Yohane 8 verse 32. Ndipo muzazindikira choonadi ndipo choonadi chizakumasulani. Choonadi chimamasula. Anthu a Mulungu, tiyeni tikhale okhulupirika chifukwa Yesu Khristu akubwera posachedwa. Tiyeni tipite tikalalikire uthenga. Mateyu 28 verse 18 to 20 akutiyitanira tonse, amayi, abambo, anyamata ndi asikana, tikalalikire uthenga. Palibe wina wosala, palibe chifukwa chonena kuti ayi amayi sangalalikire, ana sangalalikire. Pamene yafika nthawi pandionena kuti tonsefe Mulungu watiyitana. Kutiyitana tikalalikire, anthu ambiri amuziwe Yesu. Yesu akubwera posachedwa. Ambuye akhale nanu. Munali ndine Victor Khaula. Amen.